Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Enyo aƒetɔwo, aƒenɔwo, mietɔwo, mienɔwo, miame ɖoɖo ƒe dzi mia, mibe gbe tɔxɛ ɖe ya, miame dua me nya, mitsɔ mía ɖokui be dzidzi ne mi le zã ɖe ya, miayɔ mɔmɔmɔ hã woakpɔtɔ ade nu dua me nya me, ale ko miate ŋu ko ate ma nyo le aƒe ɖe me, ɖevia Togo me du ya, madze anyi kpɔ gbe ɖe o, ela te dze klo wagate ma tsi te le klo dzi kea. Nu yiwo hiã be dzidzia me ko la kpe ɖe mía ŋuti be Togo me dua ko ne wòate ma nyo, wòate ma de ame dzi, wòate ma kpɔ ŋkɔ be edia yi me nya mi ya nɔ le gaƒo nyuie ko ame ne gblɔm be ame ke mi dza xɔ na mia Mawu me nye gbese la alo nyagblɔɖi ɖa prophète Dose Kɔmla Kuma Pepe ye nye ame yi ke egbalɔ be egbeme ŋkeke ke mi yɔ mi nya si ne ya. Togo me dua me nya yewoa kpɔtɔ nɔ gblɔm keke da asi ne game ko ne tatɔwoa me ko se gɔme be nu ya leke be la nɔ nye yia ne wose gɔme kpɔa ele anyo godo ko ame ekpea eva ɖo mía dome prophète Dose Kɔmla Kuma Pepe me ɖe ku mia zɔ nye ma xo me tɔ ole leke mia be ɖeviwo ɖe mi fɔ nyuie ŋutɔ mia be dɔmetɔwo mi hã mi fɔ miawoe le dɔ dzi mawoe le dɔ ŋu mia gbɔ ɖe mi fɔ ale mi le tukaɖa dzi o. Talita kumi dukɔwo do gbe na mi. Oui. Tikplɔŋkɔnyitɔ do gbe na mi. Mi xɔ gbe na wo tɔxɛ ɖe tɔ. Mawoe le dɔ ŋu. Ebe to gbenye dzia mía do gbe na DG. Oui. Radio Victoire. Tututu. Kple personnel akekeŋ. Oui. Vevitɔa miabe auditeur wo kekeŋ. Kple auditrice wa. Oui. Miagawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ ado gbe na dumegã ɖe sia ɖe. Oui, ehiã. Tso dzia kaka va ɖo gɔme. Gɔmea, mi do gbe na wo kekeŋ. Tututu. Mi bia lãmesẽ na ame sia ame. Oui. Akpe. Akpe aka. Egbe ame yi dɔme ta dɔme yi la me dɔme gbe wobe ame ko tsa va mi mo Togo dua ta. Woɖo ŋku aleke ma mɔ dzi egbea. Ko ne ƒe sia ƒe nye ŋkeke nye mi mɔnu dze dzi. 21 21 juin. 21 juin. Wo ne ƒe sia ƒe ko egbe hã wogba ɖo ŋku aleke ma mɔ dzi. Ale ma mɔ le te wogba da se ƒo fla wala ma yɔ do dzi gaƒo mi le via kwa. O nyi kɔnu. Wo ne ko kpɔtɔ le dzi gasia game ya. Ko ale me ŋkeke nu kabla te gblɔ mi vi le te gblɔ mi le se o. Kpoe ɖe kpo ne mia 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 me. Gba mi do taflatse na ame sia ame. Oui. Ekpɔa mi wole commémorer ŋkeke alo wole ŋku ɖo ŋkeke. Wole ɖo ŋku ŋkekea dzi. Le gbɔnyea alo mía gbɔa nye nane yi ke le eɖe fu nam vi ɖe. Lale ke ta. Wobe ame yiwo ke tsi aʋa le Togo be nyame va yi ye ba zã ye. Egbegbe amewo gale aʋa tie. C'est une continuité. Azã trɔ zu continuité d'État. Ele si be be nuɖoɖo ekplɔm ɖe fia. Ne tɔwo de ka ve ku, miatɔ de ka ve ku. Koa eƒe sia ƒe ko miano ka de ve na me. Ko mi lo ku ɖo dzia. Ye mi ye ko mi ne ku ɖo amea dzi be ame ya de ka ve ku, ame ya wo da tu yo ku, ame ya wo ƒo kpo yo ku. Mi le ku ɖo dzi. Leke exlɔnuwo gakpɔtɔ le dzi ye mele kpɔa. Woɖo ɖa tɔ te nu ma wɔwɔ. Woɖo la tɔ te enu mawo wɔwɔ. Ye na ta hlɔ̃ babia mele tetɔ le Togo. Wobe réconciliation ɖeka wɔ mele vava o ɖe. Ame gbogbo yiwo wu wo le he yome ti wo le wo le kpopo amewo le yi ɖe. Eʋu me ame mawo ku le. Ameti eʋu me alo ameti dzogbe wobe nya. Womekɔ nɛ va na ko dzogbe gasia game o. Le agbagbewo be anyigba dzi, agbagbewo domea, womekɔ na nenem be amewo be nya tsɔ va na gbe sia gbe gbe gasia game o ɖe. Exlɔ̃ nyawo nyuie. Nu ka ta wòanye dzidzɔkpɔkpɔ ta nya ma me mele teƒe. Dumegãwo ne kpɔ gbɔ be ne da asi azã ya. One da mi nɔ te mi wɔ mia mia dui kpɔ ƒe ɖeka eƒe eve kpɔ be ɖe exlɔ̃ nu wɔ Togo ɖe maɖiɖi maɖiɖi ma mavɔ hã. Ambɔ. Ɛɛ ɖe. Nene bela nɔ ema. Politique me woku le alo menye ame aɖe dɔ kue o ɖe. Politique me nya ye. Menye dunyagbɔgblɔ. Etsi asi le Togo me dua me nya me. Menye Togo be nya me. Togo me dua me nya me. Alo menye be nu ne trɔ. Nane ne ne trɔ. Tso blema ma ke etrɔ kaka ɖo gbea metrɔ o ɖe. Tso blema ma ke wole ame wu. Wole ame wu. Wole martyr, mi le martyr wokpɔ mi le woɖo kaka ɖo gbe. Ne be míaxlẽ Togo be martyr wo le eyi ke woxlẽ va yi tsã. Ke va zã ɖu mi le gbe 21 eyi wo ke va le kpe vivia esɔ ɖe millier. Ambo. Menye abɔ ɖe wo ŋutɔ mi nua kpɔa. Yɔ ka zã mi kpɔ be ŋgba hiã to. Mehiã o, mehiã o, nu ma mehiã o. Mebia se be ɖe na ame ɖe nɔ atike ku le mia me ɖe dɔmedzoe ta ye wònɔ atike ku be ne kɔa problème vɔ. Alo be ame ɖe ɖu fe ye ta woƒo kpoe wowu. Ko ne ƒe sia ƒe ko mianɔ kpoƒoa me alo mianɔ atike na me be ne nɔ nono ne wòanɔ kuku ƒe sia ƒe ƒe sia ƒe ƒe sia ƒe. Mais nya metrɔ zu virus alo ŋɔ dɔléle baɖa ɖe ge ɖe ame ƒomea mea. Ye na ta hlɔ̃nuwɔwɔ meganye naneke o ɖe. Elabe luʋɔ mawo le ame dzi. Ame tsi dzogbewo ɖe. Taflatse. Ame tsi dzogbewo yawo nye ame mawo. Woku ʋumeku. Oui. Amewo ku dzogbeku. Dzogbeku. Oui. Biblia yɔ be ame tsi aʋawo. Ese ame tsi aʋawo. Ame tsi aʋa be luʋɔ la, woɖenɛ ɖa le ekodzogbeetɔwo dome. Ame ɖudzemiwo lekea, woɖena luʋɔ mawo ɖa ko wobe impact alo wobe dɔwɔwɔa etɔna te. Ye ta nakpɔ be le mɔdodowo dzi accident le gbɔsu egbe parce que ne ame ɖe ɖo accident ku tsi fi ma la, ebe luʋɔ tsi fi ma. Wòle be míawo míabe ɖevi me vevitɔ le kpali mea, wova kɔna luʋɔa. Menye trɔ subɔsubɔ ye o. Enye kɔnu va wɔna. Enye kɔnu, enye ɖoɖo na se. Enye ese na ame ƒomea be amea etsi aʋa, eku dzogbeku, ebe luʋɔ tsi fi ma, woakɔe va yi da ɖe fi yi woɖii ɖo le. Menye trɔ subɔsubɔ ye o. Ekpɔa, ye wɔ be egbe nɔte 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 ye gblɔ me le ya wo ne se ame wo la se wo la se. Biblia me Mawu me zi ame sia ame dzi be wo ne se nyateƒea ne wo ne se gɔme o. Enya eve me gblɔ wo ne se nyateƒea ne wo ne se gɔme o. Me ka Mawu o. Ye ta be wo ne ɖo to nya hegblɔ gbɔgbɔ le. Ele nya me sea? Ame ɖe ku fifi dze le protestant me zodze dzi kafla lo eʋu lɔe yo emɔ emɔ me ve do go ku ti fima kpa. Wokɔe va de morgue alo wokɔe ɖia. Ame ma be luʋɔ ti fi ma aganɔ mɔ tso na ame ezã kple keli be yewoade ve, yewoade tɔ, yewoatu nɛ. Ame yiwo si ŋkuvi le le gbɔgbɔ mea. Ne le kpɔm la. Míawo mínɔ wo kpɔe. Ekpɔea? Enu mawo ta mele gbɔgblɔ be azã ya esɔ kpakple game mi be wolɔ gu na Togoa. Togoa. Ke meva hafi megblɔ be adze mi ɖa mi mewɔ naneke o. Mewɔ kɔm ɖe kpe tɔ. Ebu ke gblɔ megale gbe ya. Ele sea, woɖo ɖa tɔ te hlɔ̃nu ma wɔwɔ. Esea, woɖo ɖa tɔ te dumegãwo ɖe tɔ te azã ya ɖuɖu ye na be ʋukɔkɔɖia gakpɔtɔ le dzi yi le amegã Jacob medakpe. Enyo, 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 enya ya ne mi ba nɔ nya me nya la wɔ nu vi ɖe ŋutɔ parce que Mawu ma mɛ. Ne la de ame dzia ne mía nɔ me fa. Prophète mi nyia, la leke be nya gblɔ na be wɔ mɔ ya na be parce que nya ma fia na ame ɖe se fia la. Wole be ɖe ke prophète ate ƒoƒo ɖe ma be ɖe ame ku tsa fie ko ne va ne va tsɔ be luʋɔ le gama ɖe alo ate se me kɔ ɖo ma. Wole la bia ne ma zi ɖeka be nɔ. Be nuka? Be me be Kristotɔ. Be leke ame la te ku awɔ sida ku ko be ɖe wole va kɔ me luʋɔ le gama ɖe ale wa te se me kɔ ale eme la ale wa te se me ɖo. Mi me se Mawu gɔme o. Dieu est esprit. Yesu Kristo va gblɔ le nya nyuia me be Dieu est esprit. On a be Jean 3 me le verset 42 me 40. Ye me le ma donc fifi dje. Jean 4 verset 44. Jean 4 verset 43 44. Mi akpɔ le fima. Nane me wanɔ le fima. Be luʋɔ. Be ɖe Mawu nye gbɔgbɔ. Dieu est esprit. Oui. Eya ta Mawu nye gbɔgbɔ first. Gbã. Evelia, ele na ame siwo le subɔ be woasubɔe le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Nu ka nye gbɔgbɔ? Enye nu yiwo mekpɔna kple ŋkuwoe. Enu yiwo mekpɔna kple ŋkuwo be mɔtalawo míawo míenye. Pastor ya kpɔe ko be aleluya ya do gbe ɖa ɖe amea ta ekpɔ agblɔ mawunya nɛ. Eye enye gbɔgbɔmetɔ. Menye be ya tɔ mɔtalawo li ɖe maɖo mɔtalawo na ɖe be dukɔe. Ta ne ame ɖe le ŋkɔnye se fia be ne ame ɖe ɖo asi da kuti mɔa dome. Nyemegblɔ ne enye be kuti fi ma, efa ti fi ma la. Ne zi ale si ke womeva kɔ ebe luʋɔ le fi ma to gbɔgbɔme be mɔ dzi oa, nenem be luʋɔa ekpɔtɔ tsi fi ma, ame ma makpɔ gbɔdzɔe va se ɖe esime o. Ta Mawu ɖe ebe Kristotɔ, Kristotɔ ɖe menye ŋkɔ ye o. C'est une vie. Agbe. Agbe. Menye ame, mi mega, ame ɖewo be, je, parce que je suis chrétien, quoi. Tu es chrétien et puis quoi? Et tu transformes quoi? Enye Kristotɔ ye le nu ka trɔ? Ye nu ka ye tɔtrɔ? Kristotɔ trɔna nu. Agbea trɔna nu. Ame la ɖi ɖase tso ŋuti be ame ya vavã Mawu ɖe le si eye be Mawu ɖi nane. To me comportement. Yes. Ye na amea be nuwuwu la, Biblia gblɔ be eƒe dɔwɔnawo adze yome eye woaɖi ɖase tso eŋuti. Menye miaɖi ɖase tso mia ɖokui ŋuti o. Menye ŋutɔ nya wɔ be. Ta Kristotɔ yiwo ke gblɔe nene. Megblɔ be agbadalawo nyo. Agbadala ma nu yi gblɔm mi le ma. Ame tsi aʋa le Biblia me. Yesu Kristo ŋutɔ ame tsi aʋa ye. Enyo tsɔ yi dzia nye mi gbe ŋutɔ kura be magaɖo tsɔtsi o. No. Nu ka ta? Tsɔtsi nɔ si nye. Enɔ ami si tɔ gã ŋutɔ. Gã ɖe le ta taku mi. Nu ka ta va gbe ɖo? Ekpɔa? Mi meɖe kuku gake lo. Mazɔ. Zɔ faa. Pastor la ɖo tsɔtsi. Ye tsɔtsia mea, tsɔtsia mea, evangeliste la nɔe. Nyanyui gbeƒãɖelawo ye woyɔna nene. Nyanyui kakalawo. Wɔla kaka mawo nya nu yi kɔa. Pastor la va va bɔ ale hã mawo. Anɔ me kplɔ te. Anɔ me kpɔkplɔ te. Docteur la nɔ sewo fia. Ese asewo. Ye prophète ɖe. Prophète yiwo gblɔna nyanyui nyagblɔɖila yiwo gblɔna ɖe. Nyagblɔɖila meɖona tsɔtsi o. Ye manɔ tsɔtsi me tsɔtsi ta hã. Kpɔ Biblia yibɔ ma tso gɔmedzedze amewo se kaka va ɖo nya ɖeɖe fiae. Fi ka wokpɔ prophète ɖe le eta kpɔ? Fi ka ame yiwo le wo ɖokuiwo yɔ gbe be je suis chrétien chrétien. Nye mele nya dɔ kple ame ɖeke o lo. Enya ye biam ɖo ŋuti ɖo mele na wo be. Bien sûr. Ao. Bien sûr. Ye nenye be vavã ami sisi ma le dziwòa, megblɔ na wò be menye be menye prophète o. Wobe prophète ye wònye. Mexa be nuka kple nuka meka o. Egɔme to amea be nuwɔnawo me, ebe nyagbɔgblɔ kple ebe dɔwɔnawo me, ele yi nua va na me ɖo. Fifia eya ne wò prophète ya, ewòe la xɔ gbe na dukɔa. Ewòe trɔ zu dɔkita, edɔyɔla na Mawu be du, dukɔ. Mawu be dukɔa, etrɔsubɔlawo hã le eme, wone se gɔme. Mawu be dukɔ yi woyɔna ɖe. Womede ame ɖeke ɖe No, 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 no. Ame sia ame le eme. Womedzi ame ɖeke Kristotɔ o. On le devient. Ekpɔa, womezi na ame dzi hã be netrɔ dzime o, alo ne dzi, me, netrɔ dzime menya se naname o. Oui. Netrɔ le eɖokui me o, Oui. netrɔ le ebe agbe, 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 ne. Alo etrɔ le Mawu ŋutia. Oui. C'est un choix. Tiatia be nye. Tiatia ye. Menye be ame. Non, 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 attends, ame ɖe be bon, je suis né chrétien. Ame ma dzo le gbɔ. On ne naît jamais chrétien, on le devient, on le vit. C'est une vie agbe. Tiatia ye. Ye nu ka ta ye metia Mawu? Ele sea? Atia Mawu ɖe be se kple ɖoɖo dzi wɔwɔ. Mawu be se kple ɖoɖo dzi wɔwɔ. Menye be Mawu ne wɔ míawo míabe se kple míabe ɖoɖo dzi o. Le monde va à l'envers. Xexea tɔtrɔ egbea, elabe mi di be egbe me di be Mawu, nu ke mbia tavinya ne wɔe nam, nu ke le gblɔ srɔ̃nya ne wɔe dzi nam. Nu kae, nu kae nye Mawu be didi na Togo egbe? Togo, ne wobe Togoa musulmanwo le me, Kristotɔwo le me, nu sia nu le Togo me. Wobe pays laïque be, nuwo katã le eme. Nu sia nu le eme. Ye be egbɔgblɔ fia be Mawu ame ma tɔ ame ma de alo 2 millions koe nye Mawu tɔ le mea. Awo ɖe Mawu be dukɔ, Mawu be dukɔ. Ekpea Mawu be dukɔ. Agbe yi ne le asiwòa, ye la na ame ɖe la trɔ dzime, atrɔ le eɖokui me. Agbe yi ne le asiwòa, ye la wɔ be ame la lɔ̃ be yeava ɖe srɔ̃. Ese ame ɖe gblɔ be nɔnɔ célibat aba ye nyo ne. Vɔ Ima ɖe srɔ̃. Ima ɖe srɔ̃. Vɔ le yi wòkpɔ ame ɖe be agbe la. Le srɔ̃ɖeƒe ma kpa dzi. Srɔ̃ɖeƒe ma kpa dzi. Ele kple srɔ̃ le agbe ɖe aƒe me. Eya dzroe tsa. Ela dzroe. Ame ma Mawu subɔla ma. Oui, oui. Ame yi ke wosrɔ̃ le nyui kpa dzia Mawu subɔla ma. Ame bue ɖi ɖase tso ebe dɔwɔna ŋu. Ekpɔe fia. Enye par exemple mewɔna atike mewɔna gbe hafi wɔna gbɔgbɔ me be nyawo. Ne meda dɔ na ame ɖea, ne Mawu to dzinye yɔ dɔ ame ɖea, edzrona ame ɖewo be woava akpla dɔ le gbɔnye alo yewoava nɔ gbɔnye asrɔ̃ nanewo. Menye nye yɔ wo. Wo ŋutɔ ke kpɔ nu be nu dze ŋu la, yewo na ɖe afɔ ma ɖo. Ekpɔa, ta la, mele se hã me be kafla lo be enye ya le gbe amewo gblɔ be maŋlɔ nu, se miaŋlɔ nu, anye maŋlɔ. Parce que inspiration gbɔgbɔ yi me mele hafi le nua xɔ. Ame ma mate ŋu nyi kɔ o. Ekɔnyinyi eganye Kristo subɔsubɔ. Oui. Ekɔ, ekɔnyinyi. Mawu subɔsubɔ, ekɔnyinyi ye. Ye mi be o c'est un monde libre. Nu ke dzro mía mi le wɔe. Atantɔ be amenuveve me mi le. Meka gblɔ be amenuveve me. Míawo ŋutɔ be ɖoɖowo dzi wɔ mi le. Ta profetea, eh, le nu yi me nya nua, le Biblia mea, eh, enye gbetakpɔlae. C'est un sentinelle. Gbetakpɔlae lo, eh, gbetakpɔla wònyo na. Míame Togo me dua me nya ye ta meyɔ mi ɖo. Mexɔ mi da ɖe va yi le fi ya. Mi gblɔ nya vovo ku ɖe dua me nya ŋuti vɔ tso game kaba da asi ne egbe ya. Ŋɖeke mele dzɔdzɔ kpɔ. Edzɔ kpɔtɔ le kɔdzi da ɖe. Ne kpɔ ne bɔn ne le kpɔ dzɔ ƒle to ma. Kafla enuɔ kpɔtɔ le sanpi ɖe dzi gasia game. Prophète Pepe ma bia wò aleke lo. Edu ya. Be Míawo abe gbɔgbɔmedɔwɔlawo, ŋku ka mi kɔ le kpɔm míaƒe Togo me dua gbe? Le akpa ka aleke wòɖe nua me na mi? Ele ale aleke dua le aleke mi le dua kpɔm ɖo? Edua aleke dua me nya le politiki Nyemeva gblɔ na wò be nyemeva gblɔ na mi le fii be nua naneke medza trɔa. Nyemegblɔ na mi. Nu ka ta va te trɔ ɖo? Egbe wònye mi xɔ la, c'est une vision divine, c'est la vision de Dieu. Mawu be taɖodzinue ma la. Be ne gatrɔ oa? Mawu megblɔ be matrɔ o. Il faut des cons. Il faut. Aleke bla ke wòatrɔ gama nya biɛ aleke eɖo atrɔ eɖo atrɔ parce que Togo le dzi be ɖe. Meva gblɔ na wò le fi be meva gblɔ na wò be nya ame ame tɔe li. Ame dziɖula li. Ame dziɖulawo li. Oui. Ye wonye dziɖuɖu nɔtɔwo. Tsitretsilawo li. Hafi. Ame yiwo dzi ɖu wolea, enye dukɔwoa. Dukɔwo. Mawu be dukɔa hã li. Wotsa li. Alo me nenea? Oui. Meva gblɔ na mi le fi be edɔ li yi ke fiaɖuƒea la wɔ. Ye ŋutifafa la va woagazɔ yi ŋgɔ nyui ɖe. Megblɔ alo nye megblɔ? Oui. Megagblɔ le mɔ ya dzi be ese kple ɖoɖo li yi ke tsitretsilawo hã la wɔ. Ame ke kpa ŋkɔ loo. Kpa ŋkɔ. Oui. Wɔ hã woazɔ mɔ ma emɔ ye mɔ tata ye. Ekpɔ Israelviwo medzo ko emɔ tata dzi wozɔ. Wota mɔ na woe. Ɛɛ emɔ tata ye. Ɖoɖo game ɖe mɔ ɖe game ke miaxo nye. Emɔ te he ye miato fi. Oui. Ekpɔ mi le facilité dzi sugbɔ akpa. Esea wome wome yina ɖeɖekpɔkpɔ dzi ƒe ɖe yɔ ye wo ho wogblɔ be nu alafa o. Plan B anye be ayia míaɖu. C'est un sacrifice. Kafi ne va fa la, eva ka ɖe mea, enyo. Enyo be ne mi be nua ne kpekpe me nyo ɖe, ye mi ɖo mea, mia ke ko mia chute. Ye fifia dukɔ yi dzi ɖu lea, megagblɔe be nya na mi alo ele gbɔgblɔ nam be enua le klo dzi. Ele ɖo klo dzi. Ekpɔ ɖe Togo be dɔléle ɖe. Ye nye be enye koe alo tɔnye koe. Ekpɔ nya yiwo gblɔ mi nɔ ɖe. Eta nye medina be maganɔ nuƒoƒo kpatakpata. Eye maɖo kpe nya ɖeka dzi le ɣeyiɣiawo me, Mawu be gbɔgbɔ megale nuƒoƒo le Togo be nya ŋuti o. Meka ɖe edzi nɔ. Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe megale nuƒoƒo le Togo be nya ŋuti o. Haɖo. Game kple gbedoa game le Togo du Togo du da ɖe. Mebe woado gbe ɖa fa, woado gbe ɖa la, mele nya ɖe gblɔ na wo xoxoxo la gbedodoɖa nyo. Vɔa ɖe, quel est le plan de Dieu dans nos activités? Mawu be tamesusuwo nye nu ka? Menye be meɖo inspiration be mado gbe ɖa, mayɔ amewo míado gbe ɖa, enye ɖeka, enyo. Vɔa nu ka, enya kae Mawu be megblɔ na wo be ne wobe míawɔ nane ɖe, Mawu ɖo na kpe dzi be le dzinu ya, kpɔ ɖe wo me le dzinu ya be ŋkeke lekea, enu ya leke la dzɔ. Ekpɔea? Eye aleke Ele enu ya leke la dzɔ. Ne dzɔ nenea, ke mi nya be manɔ eme kple mi. Nye yi dzesiwo. Dzesia la, nyagblɔɖilawo si me wokɔ nɛ dena. Oui. Togo me dɔléle nye be ɖe ne mi gblɔ nya yawo lekea, wo ame akpa veawo keke wole se lo. Ɛhɛn. Eɖeka nye goyi, l'orgueil. L'orgueil tue l'âme, tue pas le corps, l'âme. Et si l'âme est tuée, la nation n'existe pas. Ne ga me he goyiyi, egoyi la, ewuna ame be luʋɔ. Ke ne luʋɔ ku le ame ɖe me alo amewo me la, ekema dukɔa megale o. Egɔme dukɔa megale agbe o. Egɔme be ame ko yi ta ame ko ke la kpe ɖe mia ŋuti ye nu la te nyo la, wome luʋɔ ŋgba le agbe o. Megale dɔ wɔ kple wo. Egɔme be ɖe opposition yɔm kpɔa? Enya be ame ɖe le gblɔ nya ɖea? Enya be ame ɖe le gblɔ nya ɖea? Pouvoir a eyɔ kpɔa? Hm? Vɔa wo akpa ɖewo le wo mea, wotsɔ na mía tɔ ya atsɔ to be mɔ viviti me mɔwo dzi be mi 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 to nu ya me kpɔ, mi ka nu ya kpɔ, mi ka nu ya ke ɖevi ya le gblɔ egblɔ na nya ne gblɔ nya ewɔ na nya va ne me. Mi ke kpɔ leke mía sa vɔ ɖo, leke mía sa vɔ ɖo. Wobe ame yi ne ka fa ɖe. Ame yi ne kpɔ nua ne me be afa amewo be hunɔ be nya. Woŋlɔ be afa le Biblia me. Ye ta be afa la ŋe vo. Ne meli wo ma yɔ ebe ŋkɔ. Ekpe via. Ekpɔa ame yi ne ka afa ɖe ye sana voa woade. Bokɔnɔ ɖe la kafa ame bu la va yi sea ela dagba. Ela dagba mate dzesi o. Eye ye nye Togo be dukɔ fifia nu ka be ma wɔ. Ils sont des milliards à écouter. Le wo katã me le dukɔ me le fie fia ne nye ma ble wo wa le ame kewo kpa ŋkɔ le dziɖɔ ama kpa dzia ame sia ame le dukɔ me va wole gbedzɔ ɖe ta gasia game be eme ne nyo na wo tɔtrɔ na ava ye ma yia le dukplɔtɔ ama kpa dzia amewo le gama wole tsi nu dɔ wole gbedzɔ yi gasia be eme ne nyo ne la Nínú àsìkò yìí tẹgbẹ́ lé yẹ mẹ di ale ale dukɔ akpakadza ale kebla nɔ nɔ dumeviwo ɖo. Ne nye be le nene megblɔ be Mawu be gbɔgbɔa etɔ te. Etɔ te. Ame ɖewo megagblɔ be mele busunya gblɔ o alo nya ke ŋutɔ be le gblɔ nya ŋutɔtɔ gblɔ mele na mi. Le Biblia me ɖe. Eyi ke Malaxi be agbalẽ wu nu koa, Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe megawɔ dɔ. Megawɔ dɔ. Va se ɖe esime ke Yohanes Batista va. Ekpɔea, kaka wova fɔ ebe fu kaka va dzia, il fit un temps mort. Eyi ɖe nanyi, eɖo si kpoo. Ke Yesu Kristo kua, il fit un temps mort. Ke gbɔgbɔ kɔkɔe va va. Mele gbɔgblɔ na mi be le Togo dzia, un temps mort ɖe li. Mawu magaƒo nu o. Va se ɖe esime wo accompli enu yi wogblɔ wowɔ ɖe edzi. Mekae la wɔe. Mekae la wɔe. Edu vɔ. Ebe yi be nya dogo. Ebe yi be nya dogo vɔ la. Ebe yi be nya dogo vɔ la. Ela wɔe be dɔa trɔ va. Vɔ nenye be ameawo le se, ame yiwo la wɔ dɔa wo le se, yewo le kpakpa to ŋutia, ɛ? Wole aye gedegede wɔ. Aye gede wɔ, alo wotsɔ goyi, egoyi, ego. Mɔ wɔna ɖe ça fait rien. Nu ka wa ma, nu ça fait rien. Ye wotsɔ goyiyi ɖe. Mawu trɔna power vana na ame ɖe zɔ. Ye nye ebe dukɔ. Mawu tsɔ atse. Etsɔ ŋusẽ. Mawu tsɔ atse na gouvernement egbe lo. Mawu va atse ame kpɔ vɔ lo. Oui, me kpɔ vɔ. Wo le sikpe dze gbea. Wo le dɔ wa. Power ame kpɔ vɔ. Ele yi vɔ. Menye be le dzi yi lo. C'est ascendant, descendant, le ko gblɔ ɖe. Ne yi dia le ko gblɔ. Eri ne la. A descend ale ke bele wona. Ele e ma yi o. Ele yi to. O me fia ɖuɖu ɖe. Wobe dziɖuɖua ɖe megale didi o, megale ayame yi o. Ele ɖiɖiɖi. Ne womenya o ne se. Ɔnya. Ele ɖiɖiɖi. Meto na wo be enu ye la ka le nua ɖe ebiam se menye nyi wo ɖiɖi anyi ɖi nyi ebiam le ɖe kple tɔ. O menye nu ma ye o. Megblɔ ne mi le nu ma wa vous enfoncez Titanic la gba la nyrɔ. Agba tɔ lawo enyiɔ le te kume. Ele vɔ sa. Be ne wòanyoa, ma eya ye be game va yi vɔ. Ye tɔtrɔ yeyetɔ ame yiwo nye etsitretsilawo hã la, wole wosa wole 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 aƒa do be wole tsɔtsi wo dɔ be wole mi le do gbe ɖa lo ese mea mi le do gbe wole Mawu ta bia le sese hã la c'est ce qui m'énerve. Wole gbe do ɖa ɖi. Non ça ça diffère d'aller consulter Dieu mi va yi bia Mawu ta se. Be afɔ ka dzi anɔ ɖo. Ela menye be míado gbe ɖa o la ne mi do gbe ɖa mi mi mewɔ naneke o la edu afɔ ka dzi mi nɔ ɖe ye agakpe agba Mawu agakpe le ŋgɔ na mi Mawu agakpe ye le ŋgɔ na mi leke ye míawɔ Mawu ye agakpea la wɔ elabe eyae wɔ agakpea. Jesus. Imundu imundu anyi. Ayi ebe alɔ me nue. Ebe ebe nu me nya ewe. Tale wa ga gbe anya. Ne mi bia de. Eto vo ne mi ava ƒo xlã gakpe ma kɔ anɔ te. Medo gbe ɖa le Yesu be ŋkɔme. Yesu be ŋkɔme. Yesu be ŋkɔme. Gakpea ne gba. Emovitɔwo mi nyo. Biblia gblɔ be abunetɔwo. Alo mi mexlẽna Biblia nyuie ɖe o hã. Ame ɖewo le Mawu subɔ gbe eye wogblɔ na mo nye abunetɔwoe menya. Mawua mele ɖiɖi na wo ɖe. Mais ils se refusent. Wole wole nyateƒe gbe. Ils refusent la parole, leur vérité. Enu yi le dzɔdzɔ le amea ba gbe. Wogbe nyateƒea. Amea nya nyui ɖe be be le Mawu subɔ vɔ yi me eto yi le vɔ ebe yi ega ega kpɔtɔ be yi le ɖe asi. Fika ŋlɔ ɖo le Biblia me ne dzesi Mawu ko to yi la nanyo. Ɖewo ase be paradiso aɖe me be me wobe na wò fiaɖuƒe nava. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuƒe nava. Neva fika? Enye pepe be aƒe me le Talita Kumi. Mawu be fiaɖuƒe neva. Mawu be fiaɖuƒe neva fika? Togo. Ne Mawu be fiaɖuƒe va la, paradisoe ma. Nu ka gblɔm mi le hã la? Vous avez une courte vision. Mawu be fiaɖuƒe ɖo ɖa va miabe agbe me. Ye ne ku na te nyi fiaɖuƒe mavɔ abe do me. C'est une continuité. Esime fia ne mevo le fia Oh, ya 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 ya. Ke ma da ɣe, Oh, ma ya, da ya. ɣe, ada ɣe, Oh, ada ɣe. ma ne yia me. Menɔ be Medza yia nɔ la. agbalẽ ɖeke me o. Ekpɔa, ekpɔ ne Mawu ale ma. Eh. Ɖe, ɖo biana gbe Mawu. Eto vo ne míado gbe ɖa. Eh, amewo li zãna yi wo gbɔ míado gbe ɖa. Míaɖo camp de prière, alo centre de prière, groupe de prière. Ado gbe ɖa Enyo, fa. enyo, enyo, enyo. Enyo, nya nyui ɖe wònye. Enyo. Evɔa le dzi. Mibia gbe Mawu se be ɖe enu yi na dzɔdzɔ le sista ya ba gbe me ɖe. Aleke miwɔe o? Ye Mawu ma be ŋuti kɔ. Ela gblɔe. Ne mi zɔ mɔ tata dzi kɔa, mi zu dziɖulawo. E vɔ pourtant nya mi le gblɔ mɔ dzi fia. Kafla kafla. Mi mi ato nya teƒe amewoa. Mi le nyawo ɖe to me le se nyawo lo. E Mawu ma moral dume fie vawo le nyawo se me. Wɔn ka nka gbɔ toko ame ɖeke mete dze kpɔkpɔ be ɖe. Ale nu ye lea. Mi na edu ya le dzota ɖe. Mi na mi aƒoƒu ɖe du ɖe. Mi abia ŋuta se mi adzra du me nya ɖe o. Ye ne kɔtɔ da le gase game ne ma. Meka meka. Amewo li ame sia ame le du me vae. Jacob. Ame tsitsiwo li, mietɔwo le duavia nye ame mietɔwo li. Eh. Jacob ekpɔa. Eh. Ne Mawu tia wò ɖe, Eh. eto vo na na amegbetɔ tia wò. Nyawoa. Ene Mawu ɖo wò fia ɖe, Eh. eto vo na amewo ɖo wò fia. Mekae ɖo wo pasɔa? Mekae ɖo wo alẽkplɔla? Wosi ami Ne na wo. be ɖe, Eh. ah, Mekae ɖo alẽkplɔla? Mekae ɖo ame mawo alẽkplɔla mahã? Ale gã tɔ ɖo. Awo gbɔdzi ɖi. Oui. Mekae ɖo alẽkplɔla? Alẽkplɔla Biblia gblɔ be alẽkplɔla nyuitɔ ne alẽvi ɖeka ba fɔ ŋe la. Eh. Aɖe asi bla asieke va asiekea, Eh. adzi ɖeka ma, Ɖeka pɛ ke tsi abla gbe bi ɖa ne, ƒo abi. ana wa, ana wa bla bi ne. Eh. Woabla bi ne, Eh. ana woabla bi ne. Eh. Ne menya bi babla la kɔe va profeti gbɔ woable ne. Ye kɔe la kato. Ye wòakɔe va akɔ va kpe Eh, la asieke vɔ asieke ye Nɔ wòanye sɔ le fa. dzidzɔ. Dzidzɔ. Ale kplɔla nyuitɔe ma. Meka ele ŋkɔnye se fia he dimanche alo deux se deux dimanche ye megayi tsɔtsi kpɔ ye pasɔ nya be eh, pasɔ do ago ɖe dzi kpɔ. Ye pasɔ ƒle parasamol eva gbɔ ko be sisa da ati gome mi fra be ni xɔ ni Ebe, kɔ eh, nɔ le kɔ ŋusẽ ne mi la. Eh, Mi xɔ ni akɔ kpa xɔme gbɔ lo. ekpɔe kpɔ ele kpɔ Ata me ɖo la ma be wɔ be ago ekpɔe kpɔ Eɖo la te be wɔ be ɖe la. ame ga le dɔ le hã Eh. wogafa gbɔa wobe le be amea la dzɔ nu ese nya mea eh, be na Mawu be amea va eh, wola dzɔ nu ye wòvivi na ye hã Akpɔ le fi ka dzɔ. eye wola dzɔ nu ye ye nye nyuitɔ Ye me be ɖe. Ekpɔa? Akpɔ le fi ka dzɔ. Ne le nene ɖe Eh. ne nua le nenea me passe o ese Mawu be yayra Mawu be asi menɔna me o. Ta ne be amewo li la, ame yiwo ke nye wotɔ ɖokui dzitɔ, eh, ameawo le ye tɔ kple srɔ̃a kple viawo tɔ ko dia, eh, ame ma nu ka wòate wɔ na dukɔwo? Fi mi dza, fi mi dza bi le, fi mi dze dɔléle ya, amegã Jacob, fi Togo dza bi le ya. Eh. Be tatɔwo la, womete kpe ɖe dumevi hameviwo ŋuti o. Womele kpekpe ɖe Womele kpe ɖe wo ŋuti o. Bɔ ne wokle o. Wo ne kle o. Wo ŋutɔ be kekle ko nya mɔ le. Eh, ta Mawu mava o. Mawu mate ŋu va o. Elabe Mawu mete na ame ɖe to. Ɛhɛn. Ye mele bie se be ɖe Eh, eh. ale anglophone wo ene ɖo. Ghana le kuna kafla Ghana me ne mele gbe Ghana me nya ame nu yi ke le nya la ye wo gblɔna. E Ghana me e kafla pastor le gblɔ ma nya ŋutɔ le radio Bonne Nouvelle a ye me sea. Fofo dome le gblɔe ebe ɖe ale Ghana to be le eyɔ pastor ɖeka eve tɔ me ŋkɔ zi katã ta be ɖe le Ghana ma nyigba ye gbea enu sia ke be me dziɖula wɔa wo me dziɖula wɔa eɖo adze tome abia nya be ɖe nu ya ne míawɔe ɖo. Ame ma fia ye, ame mawo fia wònye. Wobe dukɔ ɖe sia ɖe, dukɔ ɖe sia ɖe, eh, adzɔ ta na fiaɖuƒe yi ke le. Fiaɖuƒea. Alo me nenea? Oui. Très bien. Ta ame yiwo ke la wɔ dɔ le fiaɖuƒe ma ŋuti, ŋuti, Mawu ɖo ne nakpɔ be ŋku ʋu na Ghana dukɔ me dumegãwo. Oui. Yewo dze si fia mawo. Efia pastor fiawo alo nunɔla gã mawo heyɔe le fia ɖe. Menye be gae le wo si sugbɔ o. Enu yi wɔ wole le dukɔa me tso ɖevi ɖevi ɖe ye na wo dzesi wo. Ye na wo dzesi wo. Ye dumegãwo nya be ame ya la, c'est un élu de Dieu. Abe mawu gbɔ bo tso. Mawu etsie. Ce n'est pas un élu des hommes. Ma gbetɔwo ŋutɔ tsa gbe nyo. Ye na be ne nye fia ne le dɔ wɔ kple élu des hommes, fiaɖuƒea le gbagba na wo gbe. Vɔ ela gba ɖe wò fia be ta dzi. Ma gba ɖe pastor be ta dzi o. Nene wòle. Ta Togo ɖe. Megblɔ ne mi be game mekpɔ va dzi o. Mekpɔ ɖo tɔ emo ɖeke haɖeke o. Ao. Ekpɔ réveil spirituel. Nyɔnyɔ le gbɔgbɔ me. Mekpɔ va Togo. Oui. Mekpɔ va. Nous sommes en train. Mi le mɔ dzi. Mi le bafa bafa. Mekpɔ va haɖeke o. Si ɖeke dzi la dza vɔ amewo sia la toto be atɔ yi la le yi gbɔgbɔ. Ekpɔ le ba mɔa dzi la fa nya. Nyama nyama nyama. Ele be ŋdɔkusu la va ʋu. Ye emɔ dzi la ƒu. Ele be ŋdɔkusu la ʋu ne Togo. Vɔ le ɣeyiɣiawo me la, Mawu ya le nuwo ƒa. Mawu ya le nuku mawo ƒa na Togo. Meli o, menɔ anyi o. Mawu le wo ƒa. Ta le ŋuɖoɖo nya matsɔ ɖo nya wa. Nene be amewo woava va. Vɔ woava va le ɖewohĩ womagava va kple dziɖuɖu ya o. Ɔba eme ŋgbe dome. Ɖewohĩ. Ɖewohĩ nenye be ɖo ame ɖewo li vɔ wome sugbɔ o. Esea vɔ ɖewo nana gbe ame la ne le Mawu be dɔ wɔ ɖe woxɔna gbe tso Mawu gbɔ. Gama me ne ku la to le eme na wo la eya enye agbe na la. Ekpea ne la nenye be ye enya yi ke gblɔ me le ne Mawu me wòtsoa mete ku fae. Me agbea menye tɔnye o ɖe. Oh, agbea menye tɔnye. Ame ɖe ame ɖe tsɔe nam alo me nene. Ame ala gate xɔe fa alo me nene. Ehe. Me ɖo me kpɔ me la bi ɖe ke tsa. Awo ta ɖe. Ye ya ta ɖe. Eh ne gbegbe Togo mi ne gbegbe Togo tɔ se gɔme. Yo tɔ gbedodo ɖa zɔ be Mawu. Ame yiwo na xɔ nya ɖe gbagbaƒe na dukɔ ya. Ame yiwo na tɔ te ɖe gbagbaƒe na dukɔ ya wole gbɔgbɔ me. Menye ŋutilã me o la, Mawu ne ɖe wo to, Mawu ne nane wòava, ele ava me nene. Ke ele si be be c'est une transition. Míanɔ yi nene batsabatsa kaka kɔa, akpɔ be amewo la va émerger. Amewo la va amie, ati, azu nu gãgãgã. Nene wònyo na. Mezuna. Mi ma gblɔ be Ghana le Ghana egbe Ghana trɔ zu dukɔ dukɔ gã. Mawu be ameawo Nigeria hã nene. Ta la Togo hã zu nene gbe ne tso nene nakle. Abɔ. Efi le le fia platɔ ne Mawu te gbasi. Nu ka ta ne yɔm va nye meva na. Eye yɔm va yi. Gamewo le va gbe pepe ne va ne va va. Parce que kpɔ be game gbɔ so. Megblɔ na wo be game so. Fifi game ga so. Be ne ƒo nu fo. Ta ma gblɔ be ɖe. Magblɔ na Mawu be dukɔwo, Mawu be dukɔ be ɖe ame ame tɔ̃ alo ame ame tɔ̃ ye dziɖuɖu le akpa ɖeka. Ame yiwo lɔ̃ ɖo ɖokuiwo nu be yewoatsi tsitre akpa ŋgɔ be eme nenyo ne dukɔa la. Ne wo ame eve mawo wɔ Mawu be lɔlɔ̃nu do kpoa, Mawu le yava de gbe asi na dukɔa zɔ. Be to na wɔ emenu. Yes. Ekpɔ le Biblia me, magblɔ nya ɖe na wò. Wobe edɔ to kakakakaka ah enuɖu megali o. Vɔ le si be dɔ to le Togo Ghana wo nuɖu gbɔ. Ekponɔ, ekponɔ. Ele pe. Ekponɔ. Ese ese nya makpa. Yewo va wo campé ɖe afi ɖe. Yewo koe. Wo ɖe wo to kple dua me. Va da afi ɖe. Menye yewo di enu ka to. Nyagblɔɖila Elisa gblɔ be. Etsɔ wo lé be yeawa nuɖuɖu la zu kponɔ le lome agba ɖeka. Agba ɖeka. Efia ŋuti me ɖe be bu le fi ne makpɔ. Ebe he nakpɔe vɔ madze nu me na wò. Ebe be yɛ la woƒo fi de zi ɖeka. Eye vavã nuɖuɖu ekponɔ mae na ɖu nuɖuɖu. Ekponɔ le zɔzɔ be ɖe kema adzo ge ɖe Ghana ɖe. Ne wonui ƒo iwu koe vɔ edɔ le iwu vɔ xoxo. Eba zɔli. Azɔli he zɔlia egɔme be il est inspiré Mawue Mawue ƒoe ɖe me eye wòle zɔzɔ la wobe futɔ ba saɖa la wotsɔe si char woe gbɔna ayayayaya ye woɖu wolɔ ɖu aboboɖi ye Israel ega ta ne mianɔ gbedoɖa ɖe mi meganɔ gbedoɖa lalala o minɔ mɔ tso na gbedodoɖawo ame dzi Mawu la na Ye amea be afɔzi la nɔ abe tasiaɖamwoa. Mawu ame mawo neva. Mawu wɔ ame mawo na mí. Mawu wɔ ame mawo na Togo na mí. Gɔme agba be ne meŋɔ to ekponɔ dzi wa. Ela ŋmɔ tɔ afi ɖe. Vɔ ne míanɔ ele gbagbli si leke le kpɔ nye nye hã mele kpɔ leke Eh, eh. ye mi mi mawu ne va ge dze Togo fia ne wɔ nanea megale nuƒoƒo haɖe o lo. Mele ƒo. Vɔ ne ela gava trɔ nuƒoƒoƒo va Eh. enua trɔna. Ne trɔ opposition hã magate wɔ naneke o. Ne trɔa ne mawu va si va dziɖuɖua hã magate wɔ Magate wɔ naneke o. Ye wòazu dukɔa tɔ akpe. Nene nuawo le ma. Evɔ ɖe nu yi ke ɖena fu nam le yewo katã me nye be kafla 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 ebe kpɔ be me dua me le fi ya. Ale dua me ŋutinyawo le ɖoa kafla ne miakpɔ gbe ame sia ame Togo me me dzi ɖe woakpɔ wotsɔ wotsɔ do aƒe ya ɖe wotsɔ tsɔ tsi tsɔ tsi wotsɔ do tsɔ tsi wotsɔ tsɔ tsi la ne dua ɖo ate ŋu nyo tsɔ tsi ne mawu le ate ge ɖe me ɖe wotsɔ mu vɔa imi le leke me nya Mele gblɔ ma. gbɔgblɔ na wò be ɖe mi meganɔ comédie wɔ o la. Ekpɔ Comédie ɖe be nyi. e comédie ye la théâtre ye. Ke mawu ma mo Ne kpɔ théâtre le ne gbedoxɔ ne me. o ne mi théâtre Dadawo o ne mi kpasɔ. o o o ne mi tsɔtsi ne mi théâtre ɖe ne wokpa ne asi kpekpe mi ne ƒoƒo kaka ne wokpa kɔa vɔ eŋlɔ be bailleur wònɔ te kpɔ le aƒeme xɔ haya tɔ locataire wònɔ te enya be egbe ya tu xɔ tsi Aƒetɔ ye xɔ haya aƒetɔ Aƒetɔ eŋlɔ be fetɔ adza va ye va le théâtre wɔ le gbedoxɔ me. Asi kpe ŋlɔ be srɔ̃ gblɔ na be gavɔ ebli hã meli o ye va le asi xɔlɔ ɖe kplɔ théâtre le asi kpe kakakaka ye wokpa Ne gbe kpa vɔ ye wokpa vɔ kɔa. Ne kɔ fara gbodzi kɔa. Ko nuka Ŋkume kɔ akadzo mia. Ko Enye aƒea me gblẽ. Ewɔ nane fia ke va nɔ théâtre megbe wɔ nanea ɖokuiwo fule le. Noma ye. Ke bo ne dzo yibɔ va le edɔ ɖe di mɔtetɔ manɔ ati tu enua me na o egbea ne wòna no wɔ wo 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 ɖe ne ɖo wetrɔ me nana ti degɔ degɔ ɖe na ma va ɖa enyo wu comédie ke wɔ mi le gbe sia gbegbe menye awu ɣi dodo lo awu vert dodo be nya gblɔ mi le vio menye gblɔ mi lo bishop ne bia gbe mawu ne miase pastor ne ebe dziɖuɖu be amewo le tsɔtsi dɔ tsɔtsi wole tsɔtsi dɔ hafi wodzi nye ɖe awo ɖe womele tsɔ mi meka no nye melɔna nu ma tɔgbe o ne yɔ va nona tɔtɔ biam wole tsɔtsi dɔ hafi wodzi nye woga tsɔtsi ado nu kae trɔ kpɔ mianya be ɖe mi trɔ système akpɔ la ne mi menya le wòatrɔ o ɖe mi bia se be leke miawɔe o. Opposition ye ma tɔ te tsakli. Enua tɔ te. Gouvernement hã ma tɔ te tsakli. Wome ɖe mɔ nɔ be na tɔ afɔtɔ leke be nya zɔ ɖe wo dzi ado go kple mi kple wo wa. Megblɔ na be game le mawo be. Gbedɔ ŋdzi. Ne nɔ le ma. Menye be atsi te kɔ abe azɔ ɖe wo dzi o. Emɔwo na mo egbe. Ebiena be idzi be ne ɖe mɔ ne ŋutɔ azɔ ɖe wo dzi yeado go kple wo wa. Enye gblɔ na mawo be ne zam kple ne dɔ yi wɔwɔ le na ma enye gblɔ ne be ne wɔe kple ma. Wo gale mi biɔ na. Mɛ be de subɔla mewu na ebe aƒetɔ ye ke gagblɔ nene. Ebe mi bia woana mi enyo. Vɔ Biblia ke gagblɔ be subɔla mewu na ebe aƒetɔ. Subɔla ne gbɔ dzi ɖi ne nu yi ke le aƒetɔ si ko la tsɔe nɛ. Eyi ke wònye be gbe le mɔtata fia mi vɔ. Ese ma mele kpɔ enye menya nu ce que c'est que consulter Dieu enye menye. C'est un grand secret. Ele yi dzi ŋutɔ ye dukɔ me vi dzi ɖe edo le amewo wu amewo ɖi ta amewo ŋuti. Meɖe kuku lo. Ekpɔ magagblɔ nya ɖeka. Míele gbɔgblɔ be crise ali. Eli lo. Eli. Menye nenea. Eli ŋutɔ menya vi ɖe o ɖi. Crise ali afi ɖe nàte ŋu ava fia ma. Menye nu kɔku ŋutɔ menye o ɖi. Ezu gbɔgbɔ. Ça devient un esprit. Nu sia nu eɖo impact ɖe amegbetɔ dzi heɖo ŋusẽ ɖe ame dzi he mate kpɔe kple ŋkuwo koa ezu gbɔgbɔ. Ekplɔm ɖo fifia. Ta ne mi be woa résoudre crise ma le ŋutilã mea, fofo, kple miabe nukpɔŋku yawo, miabe nukpɔsusu mi mate ŋu o. Eta me bia se be ɖe ne be kplɔm yi présidence fia, ne mi zɔzɔ kaka na va tsɔ lɔ fiam be mɔ ema, ŋutɔ yi ŋgɔ ɖa. Alo be nenea, ne me bia be chef de file be aƒeme ɖe hã, na be ye ma. Alo be prophète be ƒe aƒeme ɖe hã, akplɔ mi ɖe adeti kɔƒe mɔ dzi, atsɔe fia alo be nenea, be nenea, kplɔ mu yi crise be aƒeme. 22 21 80 99 92 02 80 63 kpɔa ne menya bia se wo ne miame kpekpea mia mia nka miate ŋu axɔ wo le mɔ dzi le fie miaxɔ ame gbãtɔ ɖa wi alo mi fɔ nyuie Mexɔ gbe na mi. Bozambo magbe le gbɔwoe. Kristotɔwo ke nye mi le gblɔ mi Kristotɔ mi le do gbe ɖa. Ne wodo gbe ɖa kaka dzo vɔ, ɖo be va da kɔ, va da kɔ la nɛ ɖe axome. Enyi be yole tɔtrɔa, tɔtrɔa fike le dza toa gbɔ. Kristotɔ be dza va le vɔ be le do gbe ɖa be Togo ne trɔ. Donc leke Togoa la wɔ kaka la trɔ. Enu. D'accord, ela ɖo tsi ne mi zã ɖe anyo akpe. Oui, alors meɖe ku mexɔ gbe mia me nyi kɔ ɖe. Fokɔ mi gbe le gbɔ sia. Mada akpe gã ɖe na mía fofoa sia. Eyi ne fa nɛ. Mi Togotɔwo ɖe, mina nɔ vi sa va se ɖe esime míenya be Mawu ɖe wɔ kple anyigba. Ke wòe ƒe ŋusẽ le. Mabia se bena ɖe ela te wɔ recyclage na pastor kpɔtɔeawoa? Vegbɔa, leke mi la wɔ míabe tosese, aglãdzedze, goyiyi, ŋuɖoɖo ɖe etu kple kpo ŋutia ɖe, leke mi la wɔ la ɖe asi me? Nua nu la veve ɖe. Enyo. Mi me se nu o, wole gblɔ nya vɔa mi gblɔe se. Eya le gblɔe se vɔa mi kpɔ le se gɔme haɖe o. Leke mi la wɔ kaka tu bu hɔa la gblɔe to me na mi ma? Eya. Enyo, akpe. Ela ɖo si ɖe mi. Oui, alors. Bonjour, meɖe ku miame nyikɔ ɖe. Marcelin gbea le gbɔ sia. Seba ale yi ke wònye Mawu ƒe ame vɔ ye etɔ ebe ye tɔwo nye pastor gãgãwo, Mawu ƒe ame gãgãwo li ɖe, kafla mate ŋu ayɔ abe o Mawu ƒe ŋkume nyuiɖo la dzi leke seba ale yi ke ŋlɔwo wokana fa dzina Mawu ƒe ŋkume seba leke wòle gblɔea. Mate ŋu yɔ ame be o mídzi Mawu ƒe ŋkume leke to vo ɖe woaƒe gbedodoɖa kple dɔwɔƒoƒe le gblɔa ko le wɔwɔ ma. Enyo, enyo. Ela ɖo tsi ne mi zã oui alo miagate la mo bufa 22 21 80 99 92 02 80 63 kpa ne menya bie se wo miate ŋu axɔ ya tsa ne miaɖo enyawo ŋuti alo alo. Oui, bonjour ami. Bonjour. Bodoa Gegbe le gbɔ sia. Ne hamevi lé dɔa, amegã alo pastor yi gbɔ alo professor yi gbɔ, wola bo ne gba ba amegã va be ne gba trɔ dzɔ ga ɖe. Edzɔ le míaƒe ne va xome mi sɔa, amea lé dɔ vɔa eka le Egipte ma vɔa prophète bena ela do gbe ɖe ta eɖo la xɔ 200 000 gbɔxɔe ba sobo la da kaka ɖe ebe eɖo la xɔ 200 000 vɔa akɔ yi dɔwɔna ne nene be prophète a vɔa ebe hamevia ke Egipte ebe 200 000 kaka wokɔkɔ yi kɔnyi va yi da kakla nɛ mu nyɔ eyi zã ɖe. Vudu ake mi da kpe aka. Oui, alors. Bonjour. Bonjour. Prophète bonjour. Bonjour. Mede kuku madame. Dafi gbele gbɔ sia. Yo, prophète Pepe. Nde kuku ma kpɔ miatɔ prophète kpɔtɔwo ko le fɔ me kuku wole yɔ dɔ na amewo le radio dzi ku télévision dzi mi ɖe sia ɖe. Ne miado gbe ɖa ɖe Togoa ta. Togoa dze anyi keke la mi ɖe kuku dzro mi ku zizi na mi. Tea. Enyo. Ekpɔtɔ ame ɖeka ame kpɔtɔ mi ame kpɔtɔ ma sia school. Oui, alors. Allô. Nyama oui, me ɖe ku nye kɔ aɖe. Valenti. Valentimos. Egbe le gbɔ woe. Eɖo nyama eɖo nyamati zã ɖe eɖo Valentimos eɖo nyamati zã ɖe asia. Enyo akpe aka enyo ame kpɔtɔe ma sia ne míate ŋu prophète metrɔ ne gbɔ yi ma. Nye nɔvi Bozabo enye ame gbãtɔ yi ke eyɔ edziɖoa kple eme position makpa dzi aleke nɔ le ɖo ma. Mi le kpɔkpɔm etsɔ nu yi ke dzo dzɔ dzi na nye nu yi ke me ma bia vevie le me nyi be amewo ɖo gbe be nyi kristotɔwo na kɔ me game ɖo kɔ egbe ɖe be ma da kɔ. Amumu ɖe ne nua ne ma la te de dua dzia. Ok. Nye meva be mava drɔ̃ ʋɔnu. Nye meva be mava drɔ̃ ʋɔnu vɔa ɖeko menyae be nenye be ame yiwo ke medana kɔ o, menya be ame ɖewo li. Mese mese nya mesu dzinuvo lo. Ne menya be hame ɖewo ŋutɔ lia womedana kɔ o. Ke nenye be womedana kɔ o. Vɔ woanɔ dukɔa me. Esea? Woanɔ dukɔa be gomekpɔkpɔ zã, c'est-à-dire dukɔa me menuwo zã. Vɔa wobe ne ɖe woada kɔ hafi dua la nɔ ŋkɔ yi. Ye wobe womada kɔ oa, ah, doctrine tɔwoe ma. Ye Biblia yɔ be doctrine ebea ebe ʋegbe me woyɔ be kɔmama. Kɔmama. Mawu subɔsubɔ kɔmama me wɔnɛ. Akpe. Akpe enyo. Etsɔ yi dzia ɖe aleke nua le ɖe. Aleke ke mi Togo me dzo me nya le gbe me ke mea. Ɖe manyo be etɔwo ƒe asɔ ate gogo abe ɖevi fɛ nenema ko. Eye woali awɔe ɖo. Mi ate dzra nu ɖo. Manyo wa. Medakpe. Ewɔ nam be mi mele nya nye gɔme se o. Evitsa. Wobe vitsawoe ne. Vitsawoe ne galo va ne. Mele gbɔgblɔ na mi be ɖe. Gbedodoɖa kaflalo kaflalo ame ɖe li fifia ɖo 98 ye wobe yi xɔ Mawu alo Yesu kaka ɖo gbe lo alo ye wòle zã me toto ko yi le ŋutiti dɔwo ko vɔ egbegbe egakpɔtɔ le nene. Ne egblɔ ne ebia fia ela gblɔ be o amenuvevea li yele yele nɔ te kpɔ amenuvevea. Ekpɔa nenem ba mea leke be exɔ se be le ekpɔa dictature gale Mawu subɔsubɔ me lo. Leke yɔna dictature tɔ. Akpa ale si be ŋutasẽnu wɔ nene le ko mete gbe. Ebe nye nene o la. Dictateur des chrétiens dictateurs. Wometrɔna kpɔna wo ɖokui be mele titi loo, mele ŋgɔgbe yi loo ao. Ne ebiam ne egblɔ nam fifi dze be mava yi kpɔ ame mawoa, enya yi gblɔ mi le fia Mawu be dukɔ le nya me se. Mele gbɔgblɔ be gbedodoɖa nyo. Vɔ hafi ne Mawu la ɖe zɔ, Mawu be asi la wɔ nu gã ye ekpe la gbã ɖo biana gbe Mawu ta se. Galo mele ɖevi fia ate dzra nu ɖo va fa ɖe. Ɖevi fia ate ɖo ga fa be ele mele nua kpɔ ye la. Mi na mia wɔ aleke nu ate da ame dzi fa. Menye gblɔ mele na mi ya. Ye gblɔ mi le ma. Leke mi maga wɔ. Amewo le dzi mo ne nya si. Efi mele fia nye medze si Jean Pierre fa be numéro. Awo de me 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 gbɔna awo me gbɔna. Pastor le dua be amewo le dzi wo le na nya si nɔviwo pastor kpɔtɔwo be de ale le nɔ kpɔe la ne yewo ame sia mi la me dze ŋkɔ na vu yewo la gbegblẽ la dzɔ tsɔ me keme. Mede kuku mede kuku mede kuku mede kuku ke adoglo nuya lavi mania marguya alo eleke tsɔ. Basi nɔ le bɔma la. Ke ne sena nya ɖeka ko eƒuna du ɖiɖiɖi la. Eve alo kotso. Eve. Adoglo eve. Kple elo. Elo via. Ne kpɔe woɖi ɖeka. Na adoglo ti eti kaka ta. Ye eve le domedome. Kple elo vi tukui wodi gbea. Tɔ kana ɖeka wodi. Akɔse be gbewo dziwo. Vɔ vovototo le wo me. Ta egbɔ egbɔe. Egbɔ mate trɔ agbo gbeɖegbeɖe o. Ame yiwo ke le nenea, womate trɔ. Ya ta be dictateur wo hã le Mawu subɔsubɔa me. Nyemenya ne le nya me se o. Non, mele se, mele. Womate trɔ o. Elo koloe. Nu ya margui alo lézard hã lézard ye. Le nukpɔkpɔ me lekea, woagblɔ be wonye ɖeka ƒomewo ɖeka gake dzɔdzɔme kple nɔnɔme me ɖeka mele wo si o. Ta nya yi gblɔ mele ɖe, mele gbɔgblɔ be révolution ɖe gbɔna. Ne mi kplɔ nya yi gblɔ mele ɖo ɖo nyui ɖea, ne Mawu ŋutɔ be game su ɖe, eto se la se na nu. Ne Mawu Yehowa be yeaƒo pastor ɖe ne wòase nya ya gɔmea, ne Mawu be yeaƒoea, ela sɔgbe pɛpɛpɛ tsɔ wu ne pɛpɛ ɖe gblɔe. Ayi, ayi, ayi. Wòle la se nu tsã. Ela se agase gɔme. Ele gɔme se gbe vɔ ɖewohĩ ɖe wobe vi ɖewo ta. E pastor le dukɔ me. Wobe vi ɖewo ta. Míenɔ le gblɔ vi be pastor dukɔ le fie gbea. Wobe wole ne yɔ radio dzi kɔ be yewo da dɔ ɖe zi ɖeka leke wobe le fama woku kple nɔviawo ɖe amewo ɖe woba kpe ɖe mi ŋuti miafɔ Togo dɔa wa. Megblɔ na wò le fi kpɔ be ɖe nu ɖo ekpɔ mia mediatɔwo hã mi le nu gbegblẽ wɔ. Ele go kawo me. Meɖe kuku lo. Ne enye me ne ʋu radio ga ɖo me na se ne be ya ase agbenya. Agbe be nya. Na se ka be mele kpɔ nyɔ ne le fanvi ɖa. Ele fanvi ele fanvi. Anosi le kɔ le nu me ne. Gbɔngbɔn kɔkɔe be dza wɔ dɔ le dzi. Etogo be nya yi ne le te fifia. Ye Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe la wɔ dɔ le ame dzi kaka le radio dzia. Enyɔnui le avi fa ɖa. Enyɔnui xe le avi fa be mete ŋu ɖe srɔ̃ o alo nye le atsuƒe. Eye koe ekpɔ. Meɖe kuku na mi le Togo dukɔwo. Enu ye le dzɔdzɔ fifi dzea. Wobe be esea me ame ke adzɔ le kpɔ nyɔnu ɖe le fa vie ɖu fe parce que abadzɔ gbawo gba. Pastor. Pastor me le adzɔ do o ɖe mate ŋu do gbe ɖa be adzɔ ne li ke o la. Nu ka gblɔm mi le hã? Ɛ ekpɔm le fie fia. Edɔwɔƒe le asinye, dɔwɔƒe le asinye alo alo. Ɛ menya le wodo na dzɔe. Oui. Alo menya le wo gbana dɔwɔƒe na me. Oui. Ekplɔm ɖoa meganya le wofɔ ne. Menya le woɖuna ya. Oui. Menya le woléna dɔ le ŋutilã me. Eto vo na ame mewɔna dɔ ma o. Esea? Ele nya yi gblɔ na ame sea? Ta ele na ame sia ame be ame yiwo gblɔ be wole ame kuku fɔ. Ɛ ame yiwo le tu da le lome le fi ya ko wova le kuku le kɔdziwo kple tɔ atakpa me sɔkɔ ɖe wo. Pastor ma mele dua me afɔ wo. Martyr wo be nya yi gblɔ mi le. Tso le 19 jan août ɖo gbe ame nene yi ke ku omɔ asu wome ve wome tɔ alo me nenea. Pastor alo prophète ma wo mele ame ma kuku ma kpɔ me wo menya be ne yewo fɔe la gama me Togo dukɔ la nya be ɛɛ Mawu be gbɔgbɔ kɔkɔe ale amewo ɖo Ele dɔ dzi. Ko mianɔ adze ɖa anɔ nu ma wɔ nɔ yi. Megblɔ théâtre be nya ɖe na mi va yi. Ne ebe ya nɔ théâtre be ha me nye mele dza nɔ mo. Bon, moi je suis dans le concret, la réalité. Enu yi ke le teƒe ke miatsɔ asi le. Nye menɔna Eldorado mo. Wobena woatu xɔ ɖe asaŋu dzi, woatu asaŋua ɖe esia dzi. Ye woɖaɖo piscine ɖo exɔa tame, nye medona ha ma. Ame mele dza tsɔm tsɔ do adzɔ. Ame ma tsɔm tsɔ do adzɔ. Ame ma nye menya le magblɔ adzɔdotɔwo nyo va le yi. Mi ɖe asi adzɔdodo be nya ɖe ne miagblɔ enyateƒe na dukɔ ya ne miate ŋu ɖe tso le me. Togo le dɔ le, mebiɔ se be fiam crise ba ƒea me. Enu ye nye crise. Alo enye game li ɖe míaɖe nya me ko. Míava ke ɖe míava ke ne agabu me. Míava ke ɖe crise ŋuti. Nu ye nye crise ɖe. Enye ma kplɔ mi le mɔ ya dzi kaka miate ŋu li. Akpe. Míame game le mi. Meda akpe na mi. Meda akpe na DG. Meda akpe na wo ŋutɔ lo. Nanɔ sese ɖe sia. Technicien ne nɔ sese ɖe mia kekeŋ. Fo kɔkui ne kpe ɖe mia ŋutia. Etso gazette me do game. Me do game. Me mega da akpe na xɔlɔ̃nye veve ɖe kplɔm va. Amenyina Michel. Me do gbe nɛ. Eye nye miabe consultant dea. Akpe akpe. Me do gbe na Talita Kumitɔ ame sia ame. Ke ne Mawu ve mía nua. Míagado go le mɔ dzi ke. Míagado go ke. Ɖo ke ɖe axɔse kɔnu la nɔ ɖe godo ke ɖe va kplɔ akpɔ dzidzɔ le mɔ dzi vi ata mɔ le dumeviwo. Ne me sue tema. Ne te xɔ nɔmba wa ne dzra mɔ amewo. 90 90 19 19 70 70 21 21 90 19 19 70 70 21 21 98 98 99 99 62 62 62 62 98 Oui. 99 Oui. 62 62. Wa te kele mi ti. Mi te mi le dɔ dzi gasia game. Ele dɔwo gasia. Ele teƒe ɖeka. Megatɔ dɔ dzi. Ele teƒe ɖeka. Elabe me tutu mi vɔ. Enya gbãtɔ me tsɔ na wo vɔ. Ye megblɔ be nye mega le dɔ wɔm. Meganya wɔ dɔ. Megatɔ dɔ gɔme. Megatɔ dɔ dzi. Akpe aka. Mawu ne do mi ŋusẽ. Akpe. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Egbe hã tɔ mía sia leke. Azã ye nye ŋkeke ya. Gbeƒã ɖe kpɔtɔe wa míatsɔe mi zã ɖe ya. Ekpɔa mía tati kple mɔti. Ŋkeke ya la azã bɔkɔ ne miwo katã. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.